Vous en avez vangité, Nzambende abatelaka, Nzambende yende mutwazaka na contrôle ya makambo nyonso. Ceux qui va payer baza kobanga biso pe to kobanga lokola bango te. Donc s'il te plaît bato baza kuna na kati bokota ba place eza ebele awa o ezali penza vide encore. À moins que ceux qui va place eza plein bongo boko vanda kuna. Alors tozoko continuer na thème na biso toujours. 7 ans des nations après l'enlèvement. Mais lelo tout le monde qui tobandaki d'abord enlèvement église ninge salamaki. Puis tout le monde sima ya kolongwa église. Ba fléau 21 fléaux. Oyo Nzambe atikali kotiana mokili pour nous permettre mutu tant musu akoko changer. Pe sima ya ba fléau wana pe na suka ya fléau wana nde tozali na guerre ya Armageddon. Alors lelo tokolobela o etali partie ya Armageddon. Pe koleka Armageddon nde tokokota na kati ya millennium. Pe osilisa millennium pe tokomone te trône blanc ya Nzambe ekokita mpona kosambisa moki. Pe sima ya trône ya Nzambe, sima ya trône blanc wana nde tokoti na tozongi na kati ya éternité. Nzambe azwa lokumu. Alors liboso toyeba Armageddon ezali kombo yo bapesi na guerre wana ekosala. Also Armageddon ist der Name des Krieges, der geschehen wird. Mais avant de compter dans mama likambo, tozongi na ba verset déjà tosi totanga déjà. Na kembangu na Genèse 3:15. Also ich gehe erstmal zu 1. Mose. Kuna eloko ni nzabasa adobi. Was hat der Herr dort gemacht? Genèse 3:15 elobi boye. Also 1. Johannes 3:15. Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et ta postérité. Celle-ci écrasera ta tête et tu lui briseras au talon. Alléluia. Donc, Basotali Sabiso déjà Nzambe a annoncé déjà guerre. Also man sagt, dass der Herr den Krieg schon angekündigt. Que oyo akobota mana mwasi akoniata mutu ya Satan. Der durch die Frau geboren wird den Kopf der Schlange zertreten. Mais ye Satana akoniatande akoswa na lokolo. Aber Satan wird die Person in der Ferse beißen. Mais muto baniati na mutu. Die Person, die man tritt am Kopf. Aza déjà écrasé. Ist so zerstört. Donc même ata sui mais ekosala penze loko sauter. Auch wenn sie beißt, sie ist schon tot. Donc guerre wana eza déjà annoncé avant. Also dieser Krieg wurde schon vorher prophezeit. Mais kobosa na te que Satana basi bakwesaki na likolo. Satan hat man schon von oben fallen lassen. Alors banda balobaki na likambo yo. Und seitdem man ihm das gesagt hat, Raison pour laquelle guerre ezalaka toujours. gibt es immer noch den Krieg Entre postérité ya mwasi zwischen den Nachkommen der Frau pe postérité ya diable. und den Nachkommen Satans. Alléluia. Amen. Mais postérité ya mwasi wana Aber diese Nachkommen von der yango nde ezali na kati ya Apocalypse 12. das ist in Offenbarung 12. Est-ce que ezali mwasi comme tel oyo tozomona? Ist es wirklich eine Frau, so wie wir sie lesen? To pe mwasi nini wana? Oder was für eine Frau ist das? Oyo ennemi wana ezokokontinue libela na libela. Wo die Feindschaft immer noch weiter an. Pe guerre wana ezakokontinue libela na libela. Und dieser Krieg hält auch immer noch weiter Pe suka ya guerre wana yango nde Armageddon. Und dieses Ende dieses Krieges ist der Na Armageddon. 12 balobi, un grand signe parut dans le ciel. Une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Et elle était enceinte et elle criait, étant en travail dans les douleurs de l'enfantement. Un autre signe parut encore dans le ciel. Et voici, c'était un grand dragon, rouge feu, ayant 7 têtes et 10 cornes. Et sur cette tête, 7 diadèmes, ça qui entraînait le tiers des étoiles du ciel. Et le jetait sur la terre. Le dragon s'éteint devant la femme qui allait enfanter, afin de dévorer son enfant lorsqu'elle aura enfanté. Elle enfanta un fils qui doit paître toutes les nations avec une verge de fer.
et son enfant fut enlevé vers Dieu et vers son trône. Et la femme s'enfuit dans le désert où elle avait un lieu préparé par Dieu. Enfin dut être nourrie pendant 1260 jours. Na 13, on va dire, quand le dragon vit qu'il a été précipité sur la terre, il poursuivit la femme qui allait enfanter, qui avait enfanté le fils. Et le désert du grand dragon lui fut donné à la femme, afin qu'elle s'envole au désert vers son lieu où elle est nourrie pendant un temps de temps. Un temps de temps, moitié d'un temps, loin de la face du serpent. Et de sa gueule, le serpent lança de l'eau comme un fleuve derrière la femme, afin de l'entraîner par le fleuve. Mais la terre secourit la femme, elle ouvrit sa bouche et elle engloutit le fleuve que le dragon avait lancé. De sa gueule, le dragon fut irrité contre la femme et s'en alla faire la guerre au reste de sa postérité, de ceux qui gardent les commandements de Dieu et de ceux qui retiennent les témoignages de Jésus. Il se tint sur le sable de la mer. Alléluia. Bazotel sabiso guerre wana. Also man sagt uns hier, dieser Krieg, Babeza mwasi moko das ist eine Frau, oyo azalaki enveloppé na soleil. die durch die Sonne entwickelt wurde Pe ba étoile. und den Sternen. Toyebi ndoto Jacob alotaki. Wir wissen, welchen Traum Jakob hatte. 12 étoiles igumbami liboso. 12 Sterne haben sich vor ihm niedergekniet. Doso totali eza na Israël. Also wenn wir schauen, das ist Israel. Mais Israël asingalaki mwasi yango asingelaki abota mwana. Also bei Israel war es so, die Frau muss ein Kind gebären. Yesu abotamaki na ekolo wana. Jesus ist durch diesen Stamm geboren worden. Alors Yesu ntango abotamaki tomonaki nini? Und als Jesus geboren worden ist, Hérode atelemi na nga boma mwana wana. Herodes war gegen dieses Kind. Ba awa balobi Satan dragon atelemi mpo ete alanda mwana wana dévoré. Und hier steht, der Drache Satan steht, um dieses Kind Bakimisaki en Égypte. zu zerstören. Mpe Jésus-Christ azongi Sie sind nach Ägypten atei liloba na Nzambe Christus kam zurück, aleki na croix. hat das Wort verbreitet. Mais war am Kreuz. Bible etalisi biso ke mwasi wana Aber die Bibel sagt, bakimisaki na désert. sie ist in die Wüste geflohen, Mais kuna mwana na ye banleve aber das Kind von ihr hat man entrückt. Yesu nsima ya kobotama, Jesus nach nsima ya koteya sango malamu, nsima ya kosekwa, wenn der Prediger azalaki enlevé. gestanden ist, wurde der auch entrückt. Alléluia. Awa eza clair ezalaki Jésus-Christ. Also es ist klar, es ist Jesus Christus. Et femme eza mari te Und die oyo Frau ist abotaki die, Yesu te, die Jesus gebärt hat. mais ezali Israël, Aber es ist Israel. azali la femme préférée ya Nzambe na biso. Israel ist die bevorzugte Frau von. Mais Bible lobi très bien, Aber die Bibel, ntango arate mwana wana als er das Kind verpasst hat, alandi mwasi, ging er der Frau hinterher. entre autres Israël, Also man kann sagen, es ist mais Israel. en même temps église babengi ye mpe nani. Aber wie nennt man auch Mwasi ya Yesu, die mwasi Frau ya von Nzambe. Jesus, die Frau von Alléluia. Gott. Donc, Amen. aza na kanda, Also er ist, aza na guerre, er ist wütend. guerre na bato mibale. Er führt Krieg gegen Premièrement, die Israël. Person, erstmal gegen Israel. Deuxièmement, église ngana. Zum Zweiten dann gegen die Gemeinde. Gegen Alléluia. Amen. Arate mwana, Er hat das Kind verpasst azongeli kosala guerre. und er kommt zurück, um Krieg zu führen. Na baoyo babombi témoignage ya Nzambe. Für diejenigen, die das Zeugnis des Loi eyaki na Israël. Das Gesetz kam zu Israel Mpe biso tozogarde témoignage ya Christ eza église. und wir bewahren das Zeugnis von Christus. Donc toza mpe vise na kati ya guerre Das wana. heißt, wir werden auch anvisiert. C'est pour cela vie chrétienne Deswegen unser christliches eza Leben facilité. ist es nicht einfach. Véritable vie chrétienne. Das wahre Nalobi bien véritable vie chrétienne. Das wahre Christus. Eza na bitumba makasi. Es gibt so einen großen Kampf. Petit Armageddon na kolo. Also ein kleines Armageddon. kann Le ich grand sagen. Armageddon yango nde tokomona. Also das große Armageddon ist das, was wir jetzt gleich hier sehen werden. Donc kanda na ye eza contre Israël. Seine Wut ist gegen Israel. Mpo na ye il faut asilana na Israël. Für ihn muss Israel vernichtet werden. Si ya moyen aélimine bango nyonso, Wenn er sie alle eliminieren kann, Israël ezala liso te. dann ist es gut für Israel. tomonaka mboka wana ndenge nini emitungisa. Wir wissen sehr gut, wie stark diese Länder Et yango soki ocomprendre très bien, Deswegen müssen wir ocomprendre pourquoi Israël asumukaka pambapa. warum Israel ständig sündigt. Parce que diable nde alingi ya. Weil Satan möchte es Mpo nzambe alashe, damit der Herr ye asala nini aécrase bango asilisa bango. sie loslässt und er sie zerstört. Mais kobosana te, Aber du solltest nicht Israël azali la femme bien-aimée. ist die bevorzugte Frau. Yango wana nzambe azopardonne à tout moment. Deswegen verzeiht er jedes Mal.
yango azo pardonner à tout moment. Deswegen verzeiht er jedes Mal. Yango soko tali tango Yesu ayaki Deswegen müssen wir asilisi sango mala hat er sein a Wort regretter aleli sur Israël. und dann hat er es bereut, Alobi nalingaki kosangisa bino über Israel getragen. lokola soso asangisaka bana Vater starb einen so wie ein me bolingi kaka te und seine Kinder mawa na bino aber ihr wollt es nicht. kino bokoloba bokoganga ete esengo oyo ayaki na mokili Traurig für euch, bis ihr sagen Hosanna na mwana na Freude David über die Person, die zu oyo euch ayaki na ist. mokili. Hosanna über das Kind von Ilobaki David, das mingi. weggekommen ist. Halleluja. Amen. Yango komona Yesu tango akei Deswegen müssen sie, als Jesus gegangen ist, Satan bandi kotungisa Israel. hat Satan angefangen, Israel zu stören. Wana selo histoire na kati ya Bible ezati mais c'est ça. Also das ist die Geschichte, die passiert Mboka wana ist. ezalaki lisusu te. Das Land gab es nicht mehr. Bazalaki na occupation romaine na lero wana. Sie waren erstmal unter der Regierung von Rom. Alors bayuda batomboki mpe balingi babengana baromain. Und die Juden wurden auch aufmüpfig und wollten die Römer Balingi vertreiben. sukozala na colonisation te. Sie wollten nicht mal unter der Kolonisation sein. Baromain baye Und die Römer kamen. bapanzi mboka wana. Und sie haben das Land zerstört. Bapanzi na temple wana place Sie Yesu haben azalaki diesen kokota Tempel ezalaka susu. zerstört. Oyo tomonaka eza moske ya bamusulman etelama. Also diese Moschee, die dort steht, das sehen wir. Mpe babimisi bango nyonso. Und sie haben sie alle aus dem Land vertrieben. Hitler mpe aye alingi aboma bango nyonso. Und Hitler kam auch und wollte Mais sie soko alle tala eza Hitler te. Aber wenn du schaust, eza Satan na kati na ye. das war Satan, der in ihm Parce que agierte. projet na ye Weil sein Projekt, ata yuda moko atikala na mokili. dass noch nicht mal ein Jude auf dieser Welt bleibt. Halleluja. Amen. nazomema biso po tocomprendre guerre yango ndenge eza. Ich erzähle euch das, damit ihr versteht, wie der batelingani pendant 2000 ans libanda Sie waren außerhalb für 2000 Jahre. natelingana bo. Sie sind einfach umhergeirrt. Mais avant kutu wana Bevor das überhaupt, ntango babimisi bango na la 70 wana als man sie im Jahr 70 ezalaki na versteht, ndambo batikalaki war noch ein Teil dort. ndambo wana mpe batikalaki Dieser Teil, der dort geblieben ist, ntango tokomi na bala 200 ans als wir so 2000 bango mpe balingi batomboka lisusu sie wollten auch nochmal sich nde sikoyo nde babimisaki mpenza bango nyonso ata moko atikalaki wana te. wurden sie dann alle vertrieben und niemand ist in diesem Land geblieben. mboka wana nkombo ya israel ezalaki su te Und in diesem Land gab es nicht mehr den bapesi yango Namen nkombo ya Israel. palestine Und dann hieß es Palästina. ekomaki palestine Es ist Palästina geworden. yango wana ntango balingi bazonga Und als sie ezalaki wieder guerre wollten, war es ein Krieg. me nzambe lokola aza nzambe Aber der Herr, dadurch, dass der Herr ist, asalaki ka esengeli ezonga hatte dazu geführt, dass das Land moye wieder tokota na vereint wurde. badetail eza te. Also wir können nicht in die tala Details. satan Schau dir ndenge nini alingaka israel azala te immer möchte, dass Israel nicht existiert, parce que mboka wana etungisaka ye weil das Land stört ihn. esengeli ezala na histoire te. Es sollte keine Geschichte haben. alors église mpe Und die Gemeinde oyo auch, eza nga na yo welche du und ich sind. ezalaka mpe na kimia te. Wir haben auch keinen et Frieden. soki okomprendre lelo Und wenn du das heute verstehst, nabandi soki okomprendre pourquoi und dann denke ich, du wirst ozomona bafaux paster ebele na baeglise du so viele. satan fo atya ya ye Satan muss auch seine bafaux prophète ebele diese falschen Propheten, bato bazosokolaka bato bolumbu wana bato bazoluba makambo ezangi ntina nackig mpo bato baloba nini und auch baeglise yango erzählen, damit wana yaka nini das ist, mpo eglise ezala te also nur damit die comprendre likambo wana existiert. soki oza na eglise ya malamu Versteh das, wenn du Komm, eine Sandra. gute Gemeinde bist, dann Tikala preis nisika Herrn wa. und bleibe auch. eglise ezali na guerre Die Gemeinde ist im Krieg. satan alinga komona yango te Satan möchte es nicht. yango autilisaka baagent na ye Deswegen benutzt er seine Agenten, bamonte baeglise basala baeglise damit sie oyo ekopesa découragement welche die oyo ekopesa endurcissement mpo mokolo yesu akoya wenn Jesus kommt, akuta ni israel soll er nicht Israel akuta ni église. und auch nicht die Gemeinde. Alléluia. Amen. Et raison pour laquelle Und deswegen bafo église ya minene eza gibt es so viele Kuna sana große problem falsche te. Gemeinden, weil dort haben bato die bokende na Probleme. bino Dann gehen die Leute auch mpo dort. ayebi ke bokomona bokonzi ya nzambe Wir werden sehen, weil er weiß, dass sie epai wapi baloba nzambe ezoteyama te komi dort, wo das Wort des Herrn nicht so gepredigt wird. epai wapi bazoloba kaka bolingo misala bomekome makambo ya nzambe sanctification eza te. Macht das, aber über die Reinheit predigen sie nicht. Alléluia. Amen. Donc église Also die Gemeinde eza ennemi numéro 1 ist der erste Feind epai ya satan. vor Satan. Raison pour laquelle yesu alobaki na bapôtre sagt zu den Aposteln, ntango bayebisi ye als sie zu ihm gesagt ntango nini suka makambo yango ekokoma
wann es zum Ende kommt. Dans Matthieu 24, In Matthäus alobi na bango 24, boy. er hat zu ihm gesagt, Bokomona ihr werdet sehen, baguerre na banzala. weil wird es Krieg Donc geben. période ya église, Also das ist die Periode, période ya ba nation, das ist die Periode, eza période ya baguerre das ist die na Zeit banzala na ba problème. des Krieges, der Yango Hungersnöte. tant tozali. Das ist die Zeit. in Mais der wir- suka ya temps yango Aber zum Ende dieser nde Zeit ezokende kosuka na grande guerre. wird es nochmal mit einem großen Ja, Krieg Armageddon. begonnen werden von den Armageddon. Mais guerre wana Aber dieser Krieg, yebaka ebandaki na lola. solltest du wissen, es hat im Himmelreich Alléluia. angefangen. Ebandaki na lola. Es hat im Himmelreich angefangen. Ésaïe 14, 13, Jesaja 14, 17. bis 17. likambo nini ebandaki guerre wana. Was hat dazu geführt, dass dieser Krieg Ésaïe 14. in Jesaja 14, Ésaïe 14, 17. Ésaïe 14. Oh, nakobana na 11 même. ich fange ab Vers 11 an. Tozolanda biso nyonso pe oza na Bible pe Jeder, der ozolanda. eine Bibel hat, liest Pona nochmal für pe sich, eza mwa molai moke. weil es ist ein bisschen länger. Ta magnificence est descendue dans le séjour des morts avec le son de tes luttes. Sous toi est une couche de verre et des vers sont ta couverture. Donc azalaki ange moko très kitoko, azalaki très magnifique. Also es war ein sehr Mais schöner Engel. bakitisi ye na séjour ya bakufi. Aber man hat ihn zum Totenreich hinuntergebracht. Te voilà tombé du ciel, un astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi, le vainqueur des nations. Tu disais à ton cœur, je monterai au ciel, je lèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu et je m'assierai sur la montagne de l'Assemblée à l'extrémité de septentrion. Je monterai sur le sommet de nuée, je serai semblable au Très-Haut. Mais tu as été précipité dans les séjours des morts, dans les profondeurs des fosses, et ceux qui te voient fixent sur toi les regards. Ils te considèrent attentivement. Et c'est là cet homme qui faisait trembler la terre, qui ébranlait les royaumes, qui séduisait le monde en désert. Oui, pardon. Qui réduisait le monde en désert, qui ravageait les villes et qui relâchait point ses prisonniers. Alléluia. Ah, parce que Satan, Also hier zeigt man uns Satan, donc Lucifer, also Lucifer, ndenge azalaki ange kuna liboso ya Nzambe. so wie er ein Engel war. Azwaki posa, azwa kiti ya Nzambe. Er wollte den Thron des Herrn, Avanda na trône ya Nzambe. dass er dort auch Platz Mais lokola aza mokele, aber dadurch, dass er eine Erschaffung bacoup d'etat esimbaka nde na mokili oyo. Mais hier epai ya auf Nzambe der te. Welt kann man niemand stürzen. Parce que kuna ezali Nzambe akeli, Nzambe nde Weil es ist der mokeli. Herr, der Schöpfer. Alobi belobi bakwesi ye. Und man hat ihn fallen lassen. Donc première guerre tomonaki esalamaki likolo. Also der erste Krieg war im Mpe Himmel baange batelemaki bakombattre. und die Engel standen auf und haben gekämpft. Notez bien que Nzambe akombattre te avandi na kiti. Also du solltest bemerken, der hat nicht gekämpft. Das Alors ist Satan lokola alingaki azwa place ya Satan, Nzambe. dadurch, dass er den Platz von Satan Babwaki ye na einnehmen se, wollte, hat man ihn auf den Boden geschmissen. Etango babwaki ye na se donc shiti na liboso yango wana. Geschmissen hat, das war sein erstes Versagen. Mais na 12 tomonaki Aber in bien 12 haben wir sehr gut gesehen. non na baso tomonaki très bien. Also bei den Posaunen. Balobi astre moko ekwei likolo, Also ekwesi na mabele. ein Stein ist nach unten gefallen. Donc tangu babwaki ye na trône ya Nzambe kuna avandaki kutu te alingaki nde. Thron des Herrn geschmissen hat. Babwaki ye na se. Man hat ihn hinuntergeschmissen. Aye kovanda na deuxième ciel. Und dann war er nun im zweiten Mais Himmel. na moment ya tribulation Aber zu der Zeit der Verfolgung babwaki ye mpenza na mabele hat man mosusu. ihn wirklich nochmal auf eine andere Erde Mais geschmissen. échec na ye esukaki wana te. Aber dort ist nicht sein Versagen beendet. Ntango yesu abotami Als lisusu Jesus nochmal geboren oyo esalamaki na golgota ezalaki bitumba monene. Golgotha passiert ist, ist ein großer Krieg. Mais kuna mpe azwaki échec. Hat er auch nochmal versagt. Alleluya. Azwaki échec. Er hat dort auch Mpe nochmal échec ezolanda ye toujours. und das verfolgt ihn weiterhin. Et raison pour laquelle alobi na mokanda na Deswegen Nzambe, hat er gesagt im Buch des les Herrn, séjours de la mort ne prévaudront point contre l'église. das Reich zum Totenreich wird niemals sich aufstehen Donc Satan malgré armée na ye, Also Satan, obwohl er akotomboka na ye, er kann so wütend werden. même contre chrétien moko, aber gegen einen Christen, oyo azotambola na der sanctification, wirklich in der Reinheit läuft, akolonga bango nyonso.
nyonso. wird sie nicht besiegen. Akotumisa biso c'est vrai, Kann uns stören, das mais ist wahr, akolonga biso. aber kann uns niemals besiegen. Alors akweyaki lisusu wana. Und dann ist da auch nochmal gefallen. Alors suka ya kokweya na ye Und zuletzt, als ya er suka gefallen ist, ekozala mpe na Armageddon. und sein letzter Fall wird Kuna pe ya auch kokweya. fallen. Dort wird er auch fallen. Alléluia. Amen. Donc tozokomona ke Also wir sehen, na bafleo nyonso tu oyo elandaki na bafleo oyo elandaki ya suka also die letzten Plagen, mokili etikali malamu te. die gewesen sind, da ist die Welt nicht gut davon gegangen. Mbisi ya kolia ekozala susu te na mai moko te. Es gab kein Fisch zu essen im Wasser, Ndunda moko ya kolia ekozala su te. keine Pflanzen zum Essen Pe bafrui moko ekozala su te. und auch keine Früchte. Pe mokili ekotikala molili. Und die Welt wird in Dunkelheit Eza mokili sein. ekotikala te. Das ist keine Welt, in der man bleiben Mais möchte. tolobaki très Aber bien wir haben sehr gut gesagt, ke biso bakretien wir die Christen, tokozala wana te. wir werden nicht da sein. Ndenge Thessaloniciens 5:9 elobi. So wie es in Thessaloniker Toza destiné na colère te. wir sind nicht mit diesem Zorn Mais toza destiné au salut en Jésus-Christ. zusammenzubringen, sondern in der Rettung von Jesus Alléluia. Christus. Namonaki avant baattaquer mboka ya Kadhafi Libye. Also bevor man das Land von Gaddafi attackiert hat, Libyen, Donc balingaki baattaquer yango posa na bango yango. man wollte es attackieren, Mais batali aber man hat ba gesehen, expatrié français baza wana, da hat man gesehen, dass die ba américain baza wana, von ba anglais baza wana, von den Engländern, Eloni den basali. Amerikanern, ba bimisi nanu ba français, gemacht ba wurde. bimisi ba anglais, Die ba Engländer, bimisi bango nyonso tu oyo baza ya bango. alle anderen, die Et après, Ziele va werden bombarder. erstmal hinausgeführt und dann haben sie angefangen. Alléluia. Amen. Ndenge moko pe na Nzambe So ist es auch mit den Herren. avant babombe koya bafloe koya. Bevor die Siegel und die Biso ba citoyen du ciel faut tolongwa. wir, die Bewohner des Himmels, müssen erstmal dienen. Alléluia. Amen. Donc nzala wana ekotikala na mokili eza ya biso te. Also die Hungersnot wird nicht für uns sein. Donc que ceci t'encourage à kotambola très bien na Nzambe. Wir müssen einfach nur sehr gut in den Herrn Ya kobongisa lisu marche chrétienne na yo très bien na Also Nzambe. muss nochmal deinen christlichen Weg sehr Po gut makambo oyo ekuta yo te. bevorreiten, Eza makambo ya somo. damit dir das nicht passiert. Alors tomoni ete eloko nini ekotinda Satana atomboka makasi. Was wird dazu führen, dass Satan sehr wütend wird? Mokanda ya Daniel 9 totangaki. Wir lesen in Tokozongela ngo avant Daniel tozonga wana. Daniel 9. 9. Donc diable alie na mokili batindi ye na mokili balobi sikoyo kende Satan kommt auf die Welt, man schickt ihn dorthin. pe aye kokosa bato ke lokola kimia eza ye aye na kimia Und dann spielt er den Frieden vor, lokola ete président ya monde entier mobimba so wie der Präsident der Welt. mais kasi ekozala bongo te Aber so wird es nicht sein. akolakisa bato ke sikoyo alinga bipesa misala Er würde zeigen, Alinga dass es pesa Arbeit kimia. wird und Frieden. mais biso na yo tozo vivre yango déjà Aber du und ich, wir leben es mokili schon. deja esangani na mondialisation Die Welt hat sich schon vereint in Monate. ezali fobera etungu deja ya makambo wana. Das ist schon die Préparation déjà avant. Das ist schon die Vorbereitungszeit. Bible lobi na Daniel 9, 26. Also wir lesen Daniel. Tozozongela pour la bonne compréhension. Wir gehen nochmal zurück, damit wir Après les 62 semaines, le Messie sera retranché et il n'y aura pas de successeur. Le peuple d'un chef qui viendra détruira la ville et le sanctuaire. Et sa fin arrivera comme une inondation. Il est arrêté que le dévastateur durera jusqu'au terme de la guerre. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Et au milieu de la semaine, il fera cesser le sacrifice et l'offrande. Le dévastateur commettra des choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fondent sur le dévastateur. Tout le monde dit que Antichrist est envoyé. Wir sehen, der Antichristus, wenn er kommt, À cause se présenter le à Jésus-Christ. er wird sich so zeigen wie Jesus Christus. Et tant qu'on se présenter le à Christ, Und wenn er sich so wie Christus präsentiert, à kokende kuna na Israël dann wird er zu Israel gehen et na kati ya ville à Jérusalem. und in die Stadt Jerusalem. Et bango bakoyamba ye. Und sie werden ihn aufnehmen. Kanisa maloba ya Christ avant que. Gedenke an die Worte von Jesus. Ayebisi bango nga na ye na kombo na Er hat ngai. gesagt, ich bin mit meinem Namen gekommen. Na Jean 5.
In Johannes 5. nga na ye na kombo na nga me bino bozondima ngai te Ich komme mit meinem Namen, aber ihr glaubt me nicht. oyo akoya nicht. Aber der kommt, bokondima ye an den wird ihr glauben. alobelaki nde antichrist Er hat über den Antichrist gesprochen. boyebi ke bayuda batikala jamais kondima jésus christ lokola messie Also die Juden haben niemals an Jesus Christus geglaubt. bango wie tilelo Messias. bazilaka messie Sie warten bis heute auf den Messias. yango donc jamais liboso ya juif Also omemele vor nouveau einem- testament vor akoyoka yo einem- te vor einem Juden kannst du niemals mit dem Neuen Testament alors sikoyo raison pour laquelle satan akoprofite alobi messie yango ngai oyo na ye wird Satan profitieren und sagen, ich bin der Messias. na ye nakopesa sécurité na kati na Ich werde kommen und euch Sicherheit geben. yango bible elobi akosala alliance na bango akosala alliance na Er wird einen bango Bund mit ihnen schließen. pendant 7 ans Für 7 Jahre. mais bakorompre yango après 3 ans et demi Aber sie werden es zunichte machen. parce que bayuda bakoremarke Weil die Juden werden bemerken, mais moto makambo akomosala na kati ya temple das, was er hier in diesem Tempel macht, yango te moto ezalaka so ist es normalerweise nicht. bakobanda kosacrifie na bango bien bakobanda bien Also sie werden gut anfangen mais peut-être bandeko à partir ya und sikoyo dann werden sie sagen, ab jetzt sacrifice epa na ngai werdet ihr mir euer alors bayuda lokola bayebi maloba nzambe und die Juden dadurch, dass sie Bah, das non, Wort non, nicht non, non, kennen, non, werden non, sagen, nein, yo okozala nzambe te du kannst nicht Gott sein. place makambo ekobebela yango wana Dort wird alles zu po emema bango ntina armageddon welches sie zum Armageddon führt. donc place sikoyo satan akolakisa mpenza ke ye mpenza azali satan Dort wird er zeigen, dass er wirklich Satan ist. mpe mokili kokama Und die Welt wird sich mokili koloba me moto oyo diese Person oyo alobaki azomema kimia akoma er will den Frieden bringen. Wie kann er das dann tun? donc place mpenza makambo nyonso ekobebela yango wana Dort wird alles zugrunde gehen. alors toke sikoyo na luc Wir 21 gehen nun zu Lukas 21. alors tokomoni ete yesu abandaki deja koprévenir Also wir sehen, Jesus hat schon angefangen. luc 21 Also Lukas 21, 17 bis 24. Yeah. Luc 21 17 à 24 Luc 21, 17 à 24. Oh, non. Vous serez haïs de tous à cause de mon nom, mais il ne se perdra pas un de vos cheveux. Par votre persévérance, vous sauverez vos âmes. Lorsque vous verrez Jérusalem investie par des armées, sachez donc alors que la désolation est proche, alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, et ceux qui seront au milieu de Jérusalem en sortent, et ceux qui seront dans les champs n'entrent pas dans la ville, car ça seront des jours de vengeance pour l'accomplissement de tout ce qui est écrit. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront à ces jours-là, car il y aura une grande détresse dans le pays, de la colère contre ce peuple. Ils tomberont sous les tranchants de l'épée. Ils seront amenés captifs parmi toutes les nations. Et Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli. Alléluia. Ah, bazotel ça dit que eloko nini Satan kosala, antichrist akosala. Also jetzt zeigt man uns, was Satan der Antichrist Parce que Satan yemo kote akoya, Satan wird nicht alleine mais kommen. azo travailler sima ya antichrist. Er arbeitet hinter den Antichrist. Donc azali lokola incarné avant na kati ya nzoto ya mutu wana. Also er ist wie ein Teil der Person. Alors tango akokende kuna na kati ya Israel Und wenn er nach Israel geht abatir temple wana und er bekämpft erstmal diesen pe Tempel abandi kovanda na kati kuna. und er lässt sich so nieder Et tango bakoluka babengana ye. und wenn man versucht ihn zu vertreiben, Mais Israël ekozala déjà encerclé na baarmée. wird Israel schon im Sinne sein von Armeen. Bon, nakozala sûr peut-être alobi ke mpona sécurité ya mboka wana. Vielleicht kann man es so argumentieren und sagen, für die Sicherheit des Landes. Donc tango bakoluka sikoyo ke babengana ye Und wenn man versucht ihn zu vertreiben, nde akopesa feu vert na baarmée wana ale und dann détruisez. wird er dem Land, der Armee das befähigen, Halleluja. das Land zu zerstören. nde akopesa ordre sikoyo ke sikoyo bokota boravage. Dann wird er sagen, jetzt könnt ihr reinkommen. yango bible ezokoannonce kozala ntango moko ya pasi. Und deswegen sagt die Bibel, das wird eine schwierige Zeit sein. Mais en même temps yeba ke eza kaka Israël te Solltest du wissen, es ist nicht mokili nur nyonso eza Israel, na es ist maboko. die gesamte Welt, welches unter seiner Regierung ist. mokili nyonso eza na maboko na ye.
Die ganze Welt ist unter seiner Regierung. Mais ba armée yango oyo bakozinga Israël bakozala combien? Armee, die Israel umzingeln wird, wie viele werden es sein? Apocalypse 9 déjà ilobi na In biso. Offenbarung 9 Ceci totangaki yango tozongela wana. Donc Israël ekozala entouré, encerclé na ba armée. wird umzingelt sein von Armeen. Apocalypse 9. Offenbarung 9. Vers 13. Le sixième ange sonna de la trompette et j'entendis une voix vivante, une voix venant des quatre cornes de l'autel d'or qui est devant Dieu et disant au sixième ange qui avait la trompette de lier les quatre anges qui sont liés dans le fleuve Euphrate. Et les quatre anges qui étaient prêts pour l'heure, pour le jour, le mois, furent déliés afin qu'ils tuent le tiers des hommes. Donc, Bible c'est que quatre anges Also die Bibel zeigt uns die 4 Engel, oyo bakanga na kati ya Euphrate. die man unter dem Fluss Euphrat festgehalten hat. Bakanga bango banda temps ya Noé. Seit der Zeit von Noah, Ba oyo bayaki babotaki na bato. die gekommen sind, Was und hat die Menschen tellement gerettet méchant. haben, die sind so böse. Bango mpe bademo bazalaka na baprison na bango. Also Dämonen haben auch ihre Gefängnisse. Oyo soki bakangi bango bakokaka mpe kobima te. Welche, wo man, Halleluja. wenn man sie einmal festhält, sie Donc nicht nyonso wana raus. ezotalisaka ke Also alles das zeigt, nzambe aza likolo ya nyonso. der Herr ist über alles. Halleluja. Amen. Alors baange wana balobi Und diese, bakangama kuna sie wurden dort gefangen mpo na heure, für einen mpo na Tag, jour, für einen Tag, mpo na mois, für einen mpo na Monat, année. für Jahre. Donc date ezali Also das heißt, mpo na guerre ya Armageddon. es gibt ein Datum für den Krieg Armageddon. Alléluia. Amen. Raison pour laquelle Deswegen, na moment wana église ekei in diesem Moment wird die Gemeinde voll sein bakodelie bango und dann wird man sie befreien. bazalaka na fleuve wana ya Euphrate. Sie sind unter dem Fluss Euphrat. Etango bango bakobima Und wenn sie befreit Bible elobi bakoboma un tiers ya population mondiale. wenn sie Ah oui, ça, der Israël. Menschheit vernichten. Et Bible elobi le nombre de cavaliers de l'armée était de 2 milliards de milliards. J'entendis le nombre et ainsi dans la vision, j'ai vu les chevaux et ceux qui le montaient ayant des cuirasses de couleur de feu, hyacinthe et de soufre. Les têtes des chevaux étaient comme des têtes de lion et leur bouche, il en sortait de feu et de la fumée du soufre. Le tiers des hommes fut tué par ces 3 fléaux, par le feu, la fumée et par le souffle qui sortait de leur bouche, car le pouvoir des chevaux était dans leur bouche et dans leur queue. Et leur queue était semblable à des serpents ayant des têtes, et avec elles faisaient le mal. Et les autres hommes qui furent pas tués par ces fléaux ne se repentirent pas de leurs œuvres. Alléluia. Donc, tout ce monde a que démons wana, Wir sehen diese Dämonen, baza 4 principaux démons. das sind die 4 Fürsten. Mais siko ba démons wana, Diese Dämonen, bazali pe na armée mobimba bango ba formé. sie haben auch eine eigene Armee, die sie geformt haben. Armée wana bazali 2 milliards. Diese Armee sind über 2 Bon, Milliarden. donc par rapport à la langage à l'air wana, mais normal bazali 200 millions. Also das ist zu der Zeit, Ja. hat man so niedergeschrieben, aber eigentlich sind Donc es imaginez siko 200 millions ya ba armée. Stell dir vor, 200 Millionen Armeen, Oyo ba concentré Israël. die Israel umzingeln werden. Isa namikana kotala population ya Israël lelo Ich habe mir mal die nombre na Bevölkerung von bango Israel par rapport à angeschaut. 200 millions Also yedo ya die likwa über olela. 200 Millionen. Donc Israël les a à peine lelo 8 millions et quelques. Sie sind heute ungefähr 8 Millionen. Yeah. Bon, à part bapaya baza kati na bango, Außer jetzt noch die Ausländer, mais die unter ihnen bango sind. moko baza 6 millions et quelques. Mais bakisana bapaya baza 8 millions et quelques. Und mit den Ausländern sind es vielleicht nochmal 8 Millionen. Mais quand on s'imagine, est-ce qu'il y a 8 millions de personnes? Stell dir vor, mit 8 Est-ce que Millionen vous en avez pour ça, il y a armée, il y a 200 millions?
Brauchst du eine Armee von 200 Millionen? Nein. Bon, si on imagine que l'armée a 200 millions, Stell dir vor, eine Armee von 200 Millionen ils ont attaqué 6 millions de personnes. attackiert 6 Millionen Menschen. Jana on a makanisa, est-ce que mutu akotika là? Stell dir mal vor, wenn einige sind überbleiben, Tala de quelle manière Satan est méchant. schau dir an, wie boshaft Satan ist. Alléluia. Azam méchant. Er ist boshaft. Yango kopesa ye accepter na vie na. Deswegen lass für ihn keinen Zugang zu deinem Leben. Okopesa accès na vie na yo na péché. Du wirst ihn Zugang geben. So kopesa accès na péché. Wenn du ihn Zugang gibst durch Akulonga Sünde, yo. dann wird er dich auch Yo besiegen. soko so lobote Wenn du sagst, ach, ngai na melaka nanu ich trinke ein bisschen, bo comprendre ngai versteht mich doch. na bandi kosambela sika. Ich habe gerade OK, continue komela. beten. Mais mukolo Satan akoluka yo. Dann hör nicht auf, aber Okokende wenn lokola Satan papier oyo bapelisi moto. dann wirst du gehen wie ein Papier, was in Alléluia. Flammen steht. Aza très méchant. Er ist sehr boshaft. Pour 6 millions de quelques personnes, Also für 6 Millionen à faire entourer Israël na 200 millions de troupes. das ist eine Armee von 200 Millionen Menschen. Bandeko eza blague te. Sie umzingeln. Also das ist kein Scherz. Bible lobi très bien. Also die Bibel sagt sehr gut, Ba arme nini bazana. welche Waffen sie haben. Tozalaka na soufre, feu na hyacinthe. Also sie haben Donc- Feuer, Schwefel und dann. Bazoboma bato na souffle, Also sie haben na feu, na Schwefel. hyacinthe. Bon, nameki kotala na parce que vision oyo moto azomona ngo eza Jean. Also die Vision, die hier niedergeschrieben Jean azo vivre na premier siècle. Und Johannes ist erstmal im 1. Mais Jahrhundert. Armageddon ekosalama après 2000 ans. Passiert nach 2000 Mokili edéveloppé mi. Und die Welt hat sich bis dahin. Donc makambo ebele akoloba na langage oyo azomona. All das sagt er in den Alléluia. Wörtern, die er kennt. Po imagine na cinquième saut. Stell dir vor, im 5. Siegel. Na cinquième saut alobi très bien. Im 5. Siegel hat er sehr Amoni bafongolaki abîme. Er hat gesehen, man Prison hat mosusu bademo bazalaki. ein Gefängnis geöffnet. Mais na kati ya prison wana Aber in diesem Gefängnis basoterele nde babimaki kuna. kamen nochmal ganz andere Wesen raus. Mpe baformaki arme mobimba oyo mpe bazalaki mpe koboma bato. Und sie haben nochmal eine Armee geformt, wo sie nochmal Menschen umgebracht haben. Mais soki otali Aber wenn du schaust, basoterele wana oyo Jean amonaki. also diese Menschen, die Johannes gesehen hat, basoterele oyo amonaki eforme arme. sie haben eine Armee geformt. ekozala mpe bahélicoptere. Das können auch Ça vielleicht peut so Helikopter Parce que awa so totali bien ezobimisa Wenn du souffle. schaust, sie, ezobimisa souffle. also da kommt Asche raus. soki otali baarme ya lelo Wenn du die heutigen Waffen dir anschaust, eza so minduki te. sind es keine Waffen mehr. Alléluia. Amen. eza so minduki te. Es sind keine Waffen mehr. so tobandi na 1945 Wenn wir zurückgehen zu 1945, na bombo babwakaki na Hiroshima Nagasaki also die Bombe, die sie über Nagasaki, Hiroshima haben werfen lassen, ezalaki te bato bake bazobunda das waren keine Menschen, die bazwi gekämpft haben. iranium na Congo. Sie haben Iranium Iranium genommen na plutonium und baforme basali bombe. also sie haben Iranium und Plutonium genommen und eine Bombe gemacht. moto alingaki asala moto aliboso Hitler akokaki kosala Und Hitler konnte diese Bombe erstmal nicht entwickeln lassen. mais Dieu soit loué parce que ye soki asalaki yango mokili elingaki ebemba makasi. Also hätte er es Crème de geschafft, chaque diese Bombe azalaki herzustellen, kocomprendre dann te wäre die nini Welt schon basalaka. längst vorbei. azalaki mpe na relation na afrique te. Er hat auch keine Beziehungen zwischen Afrika alors baaméricain ntango Deutschland gehabt. bayoki Und als die Amerikaner gehört na bango haben, bazwi marché wana haben sie diesen Marsch genommen. lokola bazalaki na guerre Dadurch, dass sie Krieg hatten contre Japon, gegen Jakob, alors mpona kosilisa guerre wana diesen parce Krieg, que bajaponais balaki très fort gegen Jakob. baaméricain bazosila. Und die Japaner waren sehr stark, die Amerikaner waren alors ntango basilisi kosala Und bombe dann, wana als sie fertig waren mit dieser balobi en Bombe, tout cas faut haben sie tobwaki gesagt, yango jetzt müssen wir sie über Japan babwaki schmeißen. yango na Und Nagasaki sie haben es über Nagasaki na geschmissen, Hiroshima. also in Hiroshima. bandeko soki otali film wana Und wenn du dir diesen Film anschaust, natangisaki na mai ya miso also dann würden die so l'homme Tränen est kommen. méchant. Also Menschen sind so böse. bato balamuki na 8 heures ya ntongo Menschen sind aufgewacht und Bayebi morgens, te sie eloko moko wussten te. nicht, was auf sie bombo wana zukommt. ntango Und diese kweyaki Bombe, als sie nur
Donc, gaz, ndenge ka bozolo ba souffle. So wie man hier sieht, diesen Schwefel. Mutu amoni kaka bilamba nyonso azalaki nango donc et comme le la moto ekiti yango moko. Also die Kleidung, die die Person anhatte, ist geschmolzen wie Asche. Pona yo ya nzoto ekiti yango moko. Und deine Haut auf deinem Körper ist auch Bakufaki geschmolzen. 70,000. 70 Millionen Na kati ya Menschen sind ville, gestorben in dieser Stadt. Pe oyo bamosusu bakufi su 70,000 après quelques semaines. Und nochmal weitere 70 Millionen nach ein paar Wochen. Pe bamosusu cancer ezwa bango ti lelo. Andere haben Krebs bis heute. Alléluia. Amen. Basila presque kokufa ville wana. Sie sind fast alle gestorben aus dieser Stadt. Tala babombe oyo donc c'est pour cela na vai na kanisi non souffle kozala babombe chimique tozana oyo. Also diese Asche, die man sieht, sind Donc, vielleicht yango nde chemische Bomben, bakoutiliser. die wir haben. Das werden sie benutzen. Ya po ezalaka gaz. Weil sie Po sind, Jean azomona souffle weil Johannes sieht nur diesen Schwefel. parce que imaginez que ebomi un tiers de Stell dir vor, personnes. es hat 1/3 der Menschen umgebracht. Na Tchernobyl esalamaki na 85. Und in Toyebi yango. Tschernobyl, Station nucléaire wana epanzani. 1985, also diese Ntango epanzani wana Kernkraftwerk, als es zerstört worden ist, babombaki sango balobi te. sie haben es erstmal Premier geheim jour, gehalten. Am ersten deuxième Tag, jour. am zweiten Tag, Bazalaki une affaire de 350,000 na kati ya ville wana. also da waren über 3000 Personen in dieser Stadt. Malgré que baevacuaki bato après 2 jours. Man hat die Leute evakuiert nach 2 Tagen. Behélicoptère oyo eyaki Und die Helikopter, die po gekommen eboma sind, moto um das Feuer zu löschen, eziki ese die dissout. sind auch geschmolzen. Bapompier oyo bayaki Und die Feuerwehrleute, die kamen, bakufi. die sind gestorben. Bacamion militaire oyo eyaki Und die Militärfahrzeuge, die gekommen etikala sind, place oyo lokola cimetière. sind dort geblieben. Ville wana Friedhof. etikala Die Stadt désert. ist eine Wüste geblieben. Tala nanu babombe ya ndenge wana. Schau dir mal so welche Bomben an. Bible elobi armée oyo ekoboma Diese un tiers. Armee wird 1/3 der Donc pour dire que Bevölkerung Antichrist also der Antichrist, ntango aye wana wenn er kommt, a rassembler basoldat ya monde entier. wird er die Soldaten Ya bamboka na zusammenbringen bamboka. von allen Ländern. Et ntango bazoya wana Und wenn sie kommen, ntango bazodeplace wana wenn sie auf dem Weg sind, parce que Satan aza méchant weil Satan ist alingaka ne böse, mutu te er mag keine Menschen. ata batikali bango na bango ba adorateur bleiben und sich mais na lobpreisen. passage na ye Aber in seiner Passage azoboma wird er trotzdem azobwaka babombe und er wird immer noch azobwaka baovise und er wird azobwaka na Afrique und azobwaka na Asie und über azobwaka Asien na Amérique und über Amerika, parce que aza kuna te weil das interessiert parce que mich Bible nicht. elobi un tiers. Ein Drittel. Alléluia. Amen. Guerre mondiale ekosa. Das ist dieser Première guerre mondiale der erste Weltkrieg. bato bakufaki bazalaka 8,2 millions. Vielleicht waren es nur 800 Parce que les on ezalaka minduki ta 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 Das ta. war einfach nur mit einer kleinen Pistole. La deuxième guerre mondiale Und beim Zweiten Krieg 52 millions. 52 Millionen Leute. Bautilisaki mpe babombe nucléaire te. Hatten sie auch keine Nuklearwaffen. Mais na Armageddon Aber in Armageddon bazotalisa biso zeigt man uns, à part kutu avant bakoma na Israël bevor es überhaupt zu Israel kommt, un tiers. ein Drittel. Soki bato bakoma 8 millions Wenn wir 8 Millionen sind, donc 200 millions. Pardon, 200 milliards. Ja, parce que toza milliards. 200 milliards. also 200 Israel belé. Millionen, das sind viele Leute. Donc population mondiale ekodiminue na ndenge moko ya kosakana te. Also die Weltbevölkerung wird sich Donc Bible ezotalisa biso ke Ausmaß nochmal verringern. armée wana Die Bibel zeigt ekozala uns, 200 millions de troupes armées. das sind 200 Millionen bewaffnete Personen. Alors, Apocalypse 16, j'espère. Also ich denke, in Offenbarung Apocalypse 16, lisusu. wir lesen Ils ont nochmal éclairci Offenbarung isso. 16, das erklärt uns das nochmal. Apocalypse 16, 12. Offenbarung 16, 12. Bible dit, le 6e versant s'accoupe sur le grand fleuve Euphrate et son eau tarit pour préparer la voie au roi qui vient de l'Orient. Et j'ai vu sortir de la gueule du dragon, de la gueule de la bête, de la bouche du faux prophète, 3 esprits impurs semblables à des grenouilles, car ce sont des esprits des démons
qui font des prodiges et qui vont vers le roi de toute la terre, afin de les rassembler pour le combat du grand jour du Dieu Tout-Puissant. Voici, je viens comme un voleur. Heureux celui qui veille et qui garde ses vêtements, afin qu'il ne marche pas nu et qu'on ne voit pas sa honte. Ils les rassembleront dans le lieu appelé en hébreu Armageddon. Alléluia. Donc, Also man sagt es, wo der Krieg herkommt. donc esika oyo ba quatre esprits méchants wana ba utaki na kati ya fleuve wana. Also von dort, wo die 4 Geister kommen. Bible lobi ba ko verser pour likolo na yango. Sie werden nochmal eine Schale darüber werfen. Efrate kozala tari. Und dann wird Ephra ausgetrocknet sein. Alors tozomona ke na bato misato bazo diriger monde. Also wir Tomonaki na Apocalypse die 13. Welt richten. Le dragon, Offenbarung 13, der Drache, l'antichrist, der Antichrist le faux prophète. und die falschen Babi na minoko na bango. Sie werden in ihren Sprachen L'esprit misato kobima. nochmal 3 Donc moko na moko ko bimisa esprit moko. wird nochmal 3 Geister Babi l'esprit wana baza lokola magorodo le crapaud. Sie sind so wie Frösche. Bango nde bakokende na barua nyonso ya mokili na bapresident nyonso ya Sie monde. werden zu allen Präsidenten der Welt gehen. Kokende kotya songisongi epai na bango Und sie werden sie gegeneinander aufhetzen, mpo bapesa bato. damit sie Menschen aufhetzen. Bato wana nde baforme armée ya 200 millions. Und sie werden eine Armee von Monde 2 entier. Millionen Menschen formen. Mais elle na bango Aber jetzt eza contre nani? das ist gegen Israël Israel, sondern gegen et l'Église. Israel und der Gemeinde. Alléluia. Amen. Alors Bible lobi mai wana ntango ekokauka. Dieses Wasser, wenn es ausgetrocknet ist, D'abord soki otali fleuve wana nyonso also tu wenn du diesen ganzen Fluss anschaust, eza bapays musulman eza. da sind die muslimischen Länder drumherum. Alléluia. Amen. Mais so tozongi mpe na Bible Aber wenn wir nochmal zurückgehen zur Bibel, okomona ete Abraham kannst du ntango sehen, Abraham, ntango asalaki erreur ya kobota non, l'enfant de la promesse était qui? Jacob. also als Pardon, il y a Isaac. Mais mwana oyo abotaki na voilà. Voilà, Isaac et Ismaël. also Ismael, als er Ismael gebärt hat. Voilà. eloko nini nzambe alobaki mpona Was profesi hat der Herr likolo ya mwana gesagt wana als Prophezeiung für dieses Kind? akozala ennemi Sie werden verfeindet sein. contre lui. Donc abanda obundane kaka Sie werden immer sich bekriegen. de bapays arabe nyonso wana Also all diese arabischen Länder bazali nde bana ya Isaac, sind die Kinder bana ya Ismaël. sind die Kinder von Ismael. Raison pour laquelle qui ennemi wana Und diese Feindschaft ezaka ist bis heute. et soki otali yango wana mai wana ntango Und kokauka wenn du siehst, das Wasser, wenn es bapays nyonso wana all diese Länder, oyo ezali na ngambo wana die auf der Seite sind, kobanda Iran, Irak, Syrie, Syrien, tina Turquie, bis zu der soki ozoki mpe nsima kuna Wenn du noch weiter bainde ezaka kuna, Pakistan ezaka kuna, Pakistan, voilà, Afghanistan, tout ce monde là baza all diese Länder, baarme nyonso wana ya bamboka wana nyonso von diesen ganzen, nayebi te soki bakotiela bango makadamu wana toyebi te ob man denen da noch Mais- was hin tut, aber nzambe aza nzambe ayebi oyo ya kosala er weiß das. akopesa bango nzela baleka Er wird ihnen auch einen Weg bereiten. me ekokanisa te ke baafrike ekotikala nsima amerike ekotikala nsima Dass non Afrika und bango nyonso bakokota sie alle werden den parce que Auftrag- bible elobi na biso bien Die Bibel sagt zu uns, Israël sera entouré de toutes les nations. In allen Nationen, Donc même baaméricain oyo selbst die Amerikaner, basipotaka Israël bakotika Israël bakolashe selbst die Oui. Amerikaner, die Israel nicht bekriegen können, werden sich dem mitgeben. parce que nani akonsaka mokili na kati na Weil bango satan no beherrscht satan aye na trone akoyebisa bino alebino boya kokotela bango ayebisa bango bovanda Er wird soki sagen, bolingi te wenn ihr nicht wollt, nasilana na bino dann werde ich euch alle vernichten. donc même États-Unis ekotika Selbst Israël USA wird Israel in Ruhe lassen. alors bapays nyonso wana arabe All diese arabischen Länder, baotan nyonso oyo ozomona all diese Länder, die ligue afrique ligue ya arabe all die bango arabischen nyonso Länder, bakokota die alle werden auch dem nachgehen. bakokende ti na esika oyo balobi Armageddon Sie werden an diesem Platz gehen, wo steht, ezali mpenza pembeni ya Israël direkt neben Israel. ville wana babengi Megiddo Das ist die Stadt Megiddo. kuna nde bakotelema Sie werden kuna nde bakosiege
stehen und beobachten. Mais yebaki na passage là-bas. Aber du solltest wissen, Ndenge bazotambola wa. so wie sie gehen auf ihrer Passage, Ba obi ezobwaka. werden Waffen Un tiers ya mokili ezosila. nochmal gerichtet gegen die Menschen, sodass ein Drittel wegfällt. Mais kana na kokanisa Aber stell dir vor, Russie lelo. Russland, Yende mutazali premier na ba arme nucléaire. sie sind die Ersten mit der Entwicklung von Nuklearwaffen. Ukanisi kesa ya pamba, ivanda ka pamba. Denkst du, die liegen da? Isa garde po na Armageddon. Sie werden dort gelagert für den Armageddon. Ja. Russie a pamba sana 9000. Russland hat 9000. 9 Millionen Waffen. États-Unis 8,5. USA 8,5 Millionen. Ja, France ça à peine 300. Also 3. Israël pe azana. Israel hat auch ein paar. Iran pe yemo pe azana. Iran hat auch welche. Yaounde likambo to ba balungwela kinda ni Kabila na bilukuna parce que atekela ki bangwa ba américain ba yeba ki. Also deswegen hat Pakistan man as formé arbo. entfernt, weil er hat ihnen Rohstoffe verkauft und Amerika wusste das nicht. Pe ba yebisi Iran. Also man hat zu Iran Ba gesagt, bombo na pesa biso yango bino bozanda diese kwa. Bomben gibt uns die Mais Iran lobi Recht darüber. ezati. Und Iran hat gesagt, Mais abombi das yango. nicht. Und sie haben Donc il faut ça es utiliser na makambo. zurückgehalten. Donc monde est un monde abotika la terre. Also es ist keine Welt, in der wir bleiben. Alors Israël les encerclé, Also Israel wird mokili eza na chaos, und die Welt wird Chaos sein. bato bazokufa pasi par-là, Und die Menschen sterben et à überall. part guerre wana, Außer diesem Krieg. yebake biloko ya kolia eza te, bato bazokufa mpe na nzala, Menschen werden auch durch bato Hunger bazokufa sterben. mpe na kozanga mai, Menschen werden auch an parce que mai ekomi makila. weil Wasser ist zu Blut Mais geworden. entre-temps Satan ape alembi te, Und Satan ist immer noch nicht müde. batelemi kaka mpona Er guerre. wird immer noch aufstehen wegen diesem Krieg. Zacharie 12 elobi na biso. In Zacharias 12, Zacharie 12. in Zacharias 12, Bible ezotalisa biso ke Israël sera foulé aux pieds. Donc bakoniata yango mpenza na makolo. also Israel wird zertreten. Donc soki bakoniata donc eloko bazoniata na makolo seke ezomona pasi. Alles, was zertreten wird, leidet doch. Oder nicht? Apocalypse, Zacharie 12, 1 à 4. Also wir lesen Zachariah 12, 1 bis 4. Parole de l'Éternel sur Israël. Ainsi parle l'Éternel qui a étendu les cieux et fondé la terre et qui a formé l'esprit de l'homme au-dedans de lui. Voici, je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement pour tous les peuples d'alentour. Et ainsi pour Juda, dans le siège de Jérusalem, en ce jour-là, je ferai de Jérusalem une pierre pesante pour tout le peuple. Tous ceux qui la soulèveront seront meurtris. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Et en ce jour-là, dit l'Éternel, je frapperai d'étourdissement tous les chevaux et de délire ceux qui les monteront. Mais j'aurai les yeux ouverts sur la maison de Juda quand je frapperai d'aveuglement tous les chevaux de ce peuple. Also man zeigt es, wie der Krieg sein wird. Donc, tant que bakokoma na esika wana babengi Armageddon, Wenn man an diesen Ort kommt, den man nennt Armageddon, na ba bombe na bango, mit deren Bomben na ba nyonso baza nango, und mit all dem, was sie... parce que objectif na bango eza moko. Weil sie haben ein Ziel, Tolobi bien 200 millions de personnes 200 Millionen Personen contre 8 millions. gegen 8 Millionen. Donc, bakosila na penza na Israël très bien. Also sie werden Même bébé akotikala te eloko moko ekotikala te. ein Kind oder irgendwas anderes wird bleiben. Po Satan sikoyo avanda très bien. Möchte den Frieden Pe azwa bato mosusu atie na Israël. und andere Leute über Israel. Alléluia. Amen. Objectif nezane ya. Das ist sein Ziel. Parce que oyebi bien que Israël Weil du weißt sehr gut, Israel, ezali mabele oyo nzambe areservaki mpo na ye. das ist das Stück Erde, was der Herr für dich reserviert. lolenge moko alingaki ete azwa trone ya nzambe likolo So wie er den Thron des Herrn nehmen wollte. kuna arate babwaki ye na se. Gott hat das nicht geschaffen, hat ihn Alors awa na se und hier unten alingi arekipere mabele wana. möchte er diese Stück Erde Raison pour laquelle alingi avanda na kati ya temple wana. für sich gewinnen, um im Tempel zu wohnen. Na banzi tozo comprendre. Ich denke, wir verstehen. Alingi azwa sikoyo temple wana parce que soki azwi yango Weil wenn es abomi Israël mobimba Israel umbringen,
Et ça, le col en Zambé a échoué. Das ist so, als hätte der Herr versagt. Et moyen, millionnaire, mais salama, et qu'on s'arrête. Nur weil das Millennium auch nicht geschehen kann. Alors, Bible lobby, Nzambe a ici très bien. Die Bibel sagt, Alors, il y a un moment à permettre. der Herr hat es erlaubt. Alors, Israël est pour na mubulu na étourdissement. Also Israel wird in Verwirrung sein. Et ça, le comme toqué koto babeti bato, somi koto babeti double prix, que koto. Donc, c'est ça qui va se passer. Überall umhergehen und überall. Mais Israël a voté l'inganawana na kata Jérusalem parce que ba siéger et moyen bima kutu ezati. Sie werden umzingelt sein. Sie werden. Mais Nzamba lobi Aber die Bibel sagt, ako comme ça yelo kola libanga moko pesante. Israel wird wie ein schwerer Donc pour Stein dire que sein. malgré que bako attaquer Israël, Obwohl sie Israel attackieren werden, mais bango peut bako ça na problème pour balonga Israël. sie werden trotzdem ein Problem damit. Israël peut ako répliquer. Und Israel wird auch nochmal zurückschlagen. Mais le kola baza 200 millions. Aber dadurch, dass sie 200 Millionen Et sind, vous allez passer pour là. wird es noch schwierig sein für sie. Donc Nzambe yemoko Also der Herr selbst azo combattre na kati ya Israël sans que Israël peut ayeba. wird für Israel kämpfen, ohne dass es Israel weiß. Parce que basi babwaka na bakonza. Weil sie haben den Herrn ja schon Mais weggeschickt. ce qu'on comprend très bien dans ma kamunazo loba, Verstehst mit dem, was Nzambe faut défendre kombo na ye. er muss seinen Namen verteidigen. Parce que ayebisaki Abraham Was hat er zu na koabandone yo mokolo moko te na ko se souvenir na postérité na yo. C'est ce qui se passe. Das ist das, was passieren wird. Alors Also, Antichrist malgré armée na ye obwohl seine Armee, ako attaquer na Israël très bien, sie werden Israel sehr gut mais attackieren, Israël kozala pe banga moko lourd. wird auch wie ein schwerer Stein. Malgré nombre ya moke, Obwohl sie ein weniges Nzambe akopesa bango pe force ya korépliquer. wird der Herr ihnen trotzdem eine. Mais malgré ça, Und obwohl das, lokola nombre ya bato eleki ebele, obwohl die Anzahl der Menschen viel mehr ist, tala sikoyo na Zacharie 13 schauen wir es in Sacharja 13 tina 7. bis 7. Do babundi bituba babundi balembi. Sie haben gekämpft und gekämpft Bakufi und sind pelele. erschöpft und sie sind auch sehr zahlreich gestorben. Bible lobi, Die Bibel sagt, épée lève-toi sur mon berger et sur l'homme qui est mon compagnon, Israël, dit l'Éternel des armées. Frappe les bergers et que les brebis se dispersent. Et je tournerai ma main vers les faibles. Israël a un très faible dans Bitumbawan. also Israel wird sehr schwach werden. Dans tous les pays, dit l'Éternel, les 2 tiers seront exterminés, périront, et l'autre tiers restera. Donc 200 millions Also 200 Millionen sur 8 millions de personnes. gegen 8 Millionen Donc Menschen. Antichrist a parvenir comme 2 tiers. Und der Antichrist wird 2 Drittel umbringen. Donc 8 millions divisé par 2. Also, Hein? Oui, millions divisé par 3. also 8 Millionen geteilt durch Oui, divisé 3. par 3. Ja. Bon. Donc, il peut pas. Also sehr, sehr viele werden sterben. Dans 9 Balobi, je mettrai les tiers dans le feu et je le purifierai comme on purifie l'argent. J'éprouverai comme on éprouve de l'or. Ils m'invoqueront mon nom et je l'exaucerai. Je dirai, c'est mon peuple. Et il dirait, l'Éternel, mon Dieu. Donc, tant que Satan a longa bangoa, Also wenn Satan a bombé un tiers, bringt ein Drittel ville comme détruit na babon. und die Welt wird durch Bomben Moi, zerstört. muke wana bakotika. Das bisschen, was bleibt, Bake ko bomba na ba montagne. sie werden sich in den Bergen verstecken. Donc bakei ko kota na ba grotte. Sie gehen in Höhlen rein Force sili bango. und sie haben keine Kraft Ba mehr. arme sili bango. Sie haben keine Waffen mehr. L'air wana Zu dieser Zeit nde bako belela sikoyo véritable nzambe. werden sie den wahrhaftigen Bako no Herrn ba antichrist yote ozanza. und sie sagen, Balobi Yesu limbi sabiso. unser Gott, die Ndenge werden tosalaki tobomaki yo na croix. so wie wir dich am Tondimi Kreuz koza haben. Messi. Wir wissen, dass du Alobi siko soko yete. und sie sagen, wenn du jetzt Israël ezosila. dann wird Israel vernichtet sein. Nde nzambe akoya. Dann wird der Alléluia. Herr kommen. Amen. Pardon?
Mais c'est ça. Est-ce qu'on va le Bible? Au Bible, va le voir en détail. Mais va le Bible, ils m'invoqueront moi. Aber sie sagen, sie werden mich Et je l'exaucerai. und ich werde sie erhören. Et je dirai, c'est mon Ich peuple. werde sagen, das ist mein Nzambe Volk, nde nkolo na bango. dass der Herr ist Et ihr. bango bakoloba yo nde Yesu. Und sie werden sagen, Yondo za Messi. Jesus, du bist Messias. Limbisa biso oyo Sei tosala. uns mit dem ein, was wir dir angetan haben. Yaka. Komm zu uns. Alors ozomona ke bolingo ya Nzambe. Du wirst sehen die Liebe des Herrn. Nzambe apermetaka pasi. Er erlaubt es Po mutu atourne epai na ye. der Mensch sich ihm Mutu alingaka osila na nani makasi na yo esila. der möchte mal, dass Comme ça, es osomisa lokumu epai na ye. ist, damit du die Herrlichkeit den Herrn Imagine mutu azobela. Stell dir vor, jemand ist krank. Mutu azobela sida par exemple. Jemand hat zum Beispiel AIDS. Ake na hôpital bapesi Dann geht kisi ins ya biki na Krankenhaus, dann ye. gibt man ihm Medikamente und dann ist er geheilt. Est-ce que Aber akokumisa nzambe? wollte den Na Herrn likambo nini? preisen, Eloni na wegen koloba. welchem Grund? Was Vraiment, soll man sagen? baminganga basumbi ngai. Weil die Ärzte haben Merci gesagt, baminganga mpona kisi dann wird bapesi ngai. gesagt, C'est normal. danke, Ärzte, weil die Mais nicht mutu aza na behandelt sida. haben. Aber jemand, der AIDS Baminganga hat bakobikisa ye und te. die Ärzte können nicht heilen. Aye epai ya Yesu. Dann kommt er zu Babondeli Jesus babikisi und sie ye. beten und Asuki. heilen ihn und dann ist er am Ende. Akozongisa lokumu epai na ye. Und wen wollte er Epai ya dann die Nzambe. Herrlichkeit geben? Awa pe ndenge moko mpe na Israel. Force esili. Ihre Kraft ist am Ende. Bamoni bato Und sie bakufi. sehen, wie viele Leute gestorben Bana na bango baza viole. Kinder werden vergewaltigt. Baza saccagé par-ci par-là. Und sie sind verteilt Balobi überall. bakoganga Und epai na dann Nzambe. werden sie zum Herrn rufen. Ntango bazoganga wana Wenn sie rufen, nde Nzambe aye. dann wird der Herr kommen. Totala sikoyo na Apocalypse 19. Und wir Yesu schauen ntango hier akoyasa. in Offenbarung 19, wenn Jesus kommt. Apocalypse 19. Wir schauen Ntango bagangi wana. Offenbarung 19, Ntango wenn bana baleli. wenn die Kinder weinen. Apocalypse 19, 11. Puis je vis le ciel ouvert, et voici paru un cheval blanc. Le temps où Israël est gagné comme une souka. Wenn Israel ruft und sagt, Et le bisoko tiki nzambe. wenn du den Herrn lässt, Jacob akozala lisuti. wird es Jakob nicht mehr geben. Kombo ya Abraham ekozala suti. Wird es den Namen Abraham nicht mehr geben. Montagne ya Sion ekozala suti. Wird es sich für den Berg Sion Papa limbisa biso. Oh, Vater, verzeih uns. Tobengaki yo démon Belzebul. Satan ruft Belzebul. Limbisa biso. Oui, bakotubela. Sie werden alles beichten. Abi tosalaki erreur. Sie haben gesagt, wir haben einen Fehler begangen. Mutu oyo aza Yesu te. Die Person ist nicht Jesus. Mutu aza Satan tondimi na kati ya temple. Satan, den wir Limbisa biso. geschrieben haben. Toprofane temple na yo. Verzeih uns, wir haben deinen Tempel. Alors Bible dit, puis j'ai vu le ciel ouvert. Et voici paru un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelle fidèle et véritable. Il juge et combat avec justice. Aïe pour la commune. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Et sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Il avait un nom écrit que personne ne connaît, si ce n'est que lui-même. Il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom est la parole de Dieu. Les armées qui sont dans le ciel les suivaient sur les chevaux blancs, revêtus de fin lin blanc pur. Alléluia. Donc, Yesu abimi. Also Jesus taucht auf Abandi koya. und dann kommt er. Abandi koya yemo kote. Er kommt nicht alleine. Na ba saint ba lati ba robe ya pembe. Mit den Heiligen, sie haben weiße Na ba ange. mit den Engeln. Na église ezalaki enlevé. Und mit der Gemeinde, die drückt Tosali na ye 7 ans kuna likolo. Das ist ein Tobandi kokita na ye. Und dann kommen wir mit Na guerre Armageddon. im Krieg Armageddon. Alléluia. Amen. C'est la joie mon frère. Das ist die Freude. Alors tambola na sanctification. Also laufen wir wirklich in der Reinheit. Babandi kokita wana. Und dann kommt Israël ezoganga. Israel schreit. Israël ezomona likolo efungwama. Sieht, dass er im Himmel Mais gehört. yebake Bible elobi na Also biso. Gott, das wissen die Bibel sagt. Ntango Yesu asekwaki Als Jesus auferstanden na ist, acte des apôtres. in Apostelgeschichte, Bible elobi baapôtre batelemaki batalaki ndenge azomata. die Apostel standen dort haben Bayebaki soki kozonga te mposa balala wana. und sie wollten nicht mal C'est ange abimeli bango alobi nini. Engel kamen. Ndenge amateli So wie nach oben gegangen. kaka na esika wana nde akozonga. An derselben Stelle kann es Ezalaki na mont Sinai. Pardon, na mont des Oliviers. Es war am Olivenberg. Alobi esika wana nde akokitela. Donc ntango cheval wana ezoya, Dieses Pferd kommt, destination mont des Oliviers. ist sein Ziel. Et ntango bakoloni ekoniata wana, Und wenn seine montagne wana ekopanzana en deux. dann wird sich dieser Berg in zwei Mpe Teile. Satan kozwa panique na 200 millions ya armée na ye.
in Panik verfallen mit seinen zwei akokobotola Israel Und dann würde akokuwa kovanda na trône und dann wana. würde er sich in diesen Thron niederlassen. Bible elobi ete na 15 de sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Armée wana nyonso à 200 millions. Also diese ganzen Nationen. Il les pètera avec une verge de fer. Il foulera la cuve du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Il avait sur son vêtement et sur sa cuisse un nom écrit Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Et j'ai vu un ange qui se tenait dans le soleil. Il criait d'une voix forte disant à tous les oiseaux qui volaient au milieu du ciel, venez, rassemblez-vous pour le grand festin de Dieu, afin de manger la chair des rois et la chair des chefs militaires, la chair des puissants, la chair de chevaux et de ceux qui le montaient, et la chair de tous libres, esclaves et petits. Alléluia. Tomoni était Yesu tango azoya wana. Wir sehen, so wie Jesus kommt, Ange agangi likolo. hat der Engel von oben geschrien, Abengi bandeke nyonso. hat er alle Vögel gerufen. Ba oiseau rapace bandeke ya pamba te. Also das waren Vögel, Bandeke oyo baliaka misuni ya bato. die Fleisch essen. Parce que 200 millions ya basoda wana faut bakufa place wana. Weil Moko te ya 200 kotikala. Millionen Soldaten mussten sterben. Niemand sollte überbleiben. Raison pour laquelle babengi bamosino te ntango bakopola oder wana ekozala bien te mpona Israel ekotikala. Weil sonst wäre es Albi boya kolia. Dann haben sie diese Raubvögel gerufen, um die zu essen. To préparer biloko mpona bino. Wir haben Essen für vorbereitet. Donc basoda wana nyonso 200 millions Soldaten 200 bakokufela place Millionen wana. werden an dieser Stelle sterben. Alléluia. Amen. 19. Et j'ai vu la bête, le roi de la terre, et leurs armées rassemblées pour faire la guerre. Donc, guerre bandinante, pour faire la guerre. C'est vrai, attaquer Israël. Also sie haben Israel attackiert. Mais si vous avez bakomona Yesu pe aye, Wir sehen, dass Jesus auch kommt. Satan za teti Satan ist stur. alingi pe atele masusu, abunda susu guerre na Yesu. Und dann möchte er nochmal aufstehen und gegen Jesus kämpfen. Et j'ai vu la bête et le roi de la terre, les armées rassemblées pour faire la guerre à celui qui était assis sur le cheval et son armée. Waouh! Et la bête fut prise avec elle et le feu prophète qui était devant elle, qui a fait des prodiges par lesquels il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Ils furent tous les deux jetés vivants dans les temps ardents de feu et de souffle, et les autres furent tués par l'épée qui sortait de la bouche de celui qui était assis sur le cheval. Et tous les oiseaux se rassasièrent de leur chair. Alléluia. Bitumbaku te misalemela kiti. Also es gab noch nicht mal einen Kampf. Bandeko mutu moko akobunda na nzambe te. Niemand kann mit Gott kämpfen. Bible lobi Yesu te mutu akiti abundana nanu akanga bango te. Die Bibel sagt nicht, Jesus kann nur Ange moko kaka lokola ye Satan. Nur ein Engel, so wie Satan. Ange moko kaka akiti Nur ein Engel kam hinunter. akangi faux prophète, Er hat den falschen Propheten. akangi antichrist Er hat den Antichristen festgehalten. pe babwaki bango dans le temps ardent de feu de souffle. Aber man hat sie ins Schwefelfeuer geschmissen. Donc bato liboso bako inaugurer lifelo Also die parce que lifelo na nefungwami te. die in die Hölle gehen werden. Alléluia. sind diese. Bato liboso bako inaugurer lifelo eza bango. Also das sind die Ersten, die dort überlaufen werden. Mais siko tomituni question. Also dann fragen wir uns. Bato bakangi awo eza satana te. Personen, die man fesselt, das ezali nde antichrist das ist der Antichrist, oyo akozala roi de la terre, der König der Welt sein wird. faux prophète Und der falsche bongo satana ye moko. das ist noch nicht mal Satan selbst. Toke na 20. Und dann gehen wir jetzt zu 20. Apocalypse 20, 1, 3. Offenbarung 20, 1 bis 3. Puis j'ai vu descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Il saisit le dragon, le serpent ancien, qui est le diable, et Satan, il le lia pour 1000 ans et le jeta dans l'abîme, ferma et scella l'entrée au-dessus de lui, afin qu'il ne séduise plus les nations jusqu'à ce que les 1000 ans soient accomplis. Après cela, il faut qu'il soit délié pour un peu de temps. Alléluia. Nani mokonzi? Donc bitumbe bisalemela kikutu te. Also es gab noch nicht mal einen Kampf. Bakangi antichrist, Man hat den Antichristen bakangi le faux den prophète, falschen Propheten bato ya liboso bainaugure die lifelo. Ersten, die in die Hölle gegangen sind. Alléluia. Amen. Pe ange mosusu akiti Und dann kam noch ein anderer Engel. eza kutu Mikaeli Das war te, nicht mal Michael.
Ange mosusu akiti Bible akangi Satan ye moko. Satan alleine festgehalten. Donc force ça na yeti kwa bunda. Imaginez na mutu wana. Satan pe bakangi ndenge bakanga kamu. Satan hält man fest. Bakangi na bashe. Man hat ihn mit, Mais ye babwaki na lifelote. man hat ihn festgehalten, Ye bake chai na prison. Handschellen, und man schmeißt ihn nicht in die Hölle, sondern Prison wana akotikala ka kubima te. und aus diesem Gefängnis wird er Die niemals Milan. rausgehen können, bis 1000 Jahre vorbei sind. Alléluia. Amen. Donc guerre salamite ndeko nanga. Also es ist noch nicht mal ein Krieg passiert. Donc Armageddon ekosukela boye. Also so wird der Armageddon enden. Un tiers des personnes bakufi. Ein Drittel der Personen sind tot. Batake Israël. Man attackiert Israel. Ekozala pe facilité pour Und na es wird bango. auch nicht einfach sein für Mais sie. suka nango balongi kaka. Aber am Ende werden sie trotzdem Mais siegreich sein. Israël ekomona ke Israël. batikali un tiers kaka Wir werden batikali. sehen, dass nur noch ein Drittel der Bevölkerung über ist. Bagangi epai ya Und dann Nzambe. werden sie zum Herrn rufen. Basengi pardon Und pa dann werden Nzambe. sie den Herrn um Verzeihung Babeleli bitten. Yahweh. Und dann rufen sie Yahweh. Babeleli Adonai. Sie rufen nach Adonai. Babeleli El Shaddai. Und sie rufen nach El Shaddai. Babeleli Messi. Und sie rufen nach Messias. Pe Bible lobi cheval Die Bibel blanc. sagt, das weiße Pferd Ensemble avec les saints. mit den Heiligen. Biso tokobunda bitumba te. Wir werden noch nicht mal Tokotala kämpfen. kaka. Wir werden einfach nur schauen. Ba ange mibale bakangi. Die zwei Engel halten fest Faux prophète. den falschen Antichrist. Propheten, den Antichristen. Babwaki bango na Und lifelo. schmeißen sie in die Hölle. Mais Satan ye moko. Satan selbst Babwaki na prison. wird man ins Gefängnis schmeißen. Alléluia. Amen. Guerre isili Und wana. dann ist der Krieg bald Tant de vorbei. nations ici, Und Luana. dann ist auch die Zeit der Nation vorbei. Alléluia. Amen. Nzambe soki azosala boye Also der Herr, wenn er das tut, mpo batalisa moto dann ist es, damit man bomoni sagt, boboyaki nga ihr nzambe habt mich abgelehnt. bomoni Satan ndenge Ihr habt atambwisi gesehen, wie Satan euch wohin er euch geführt hat. yango ekopesa siko Das occasion wird dazu führen, nzambe dass siko aya der kolinga Herr die Möglichkeit sehen wird, um zu kommen. tika nzambe Der Herr soll gelobt sein. okele mpona kobondela Wir stehen auf, um zu beten. lokumu nkembo ezongi mpa na Der Herr nzambe schenkt wana uns den Herrn zurückkehren. oyo alongaki wuta na lola Der Herr besiegt hat seit dem oyo Himmel. alongaki na ekulusu Der am Kreuz gesiegt mpe hat. oyo akolonga mpe na Der armagedon auch in Babylon besiegt wird. epai pasi ya mokili ekosilela Wo das Leid der Welt beendet sein banda wird. kobondela Von nzambe an zu beten. loba na nzambe Sag zum merci Herrn Dankeschön. merci mon dieu mon Danke, roi mein König. Merci, Nkolo Papa. Danke, mein po ete yo Vater. ozali plus que Denn du vainqueur bist mehr als ein Sieger. yo nde otikaka baoyo yo te Wenn es niemals yo nde otikaki israele du te hast Israel auch yo nicht nde otikaki eglize du hast te auch nicht die Gemeinde zu ndenge moko mpe na biso